Pamiarsa, panincapan wisatawan kapanggih ring sawatara objek wisata ring Bangli ritatkala libur Natal, silih tunggilnyane ring Kintamani. Panincapan pangrauh wisatawan taler mawasana becik ring pendapatan retribusi wisata sane katerima Pemkab Bangli. Kabid Destinasi Pariwisata Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli, I Gede Putu Budiastawa maosang, pangrauh wisatawan ka Bangli ritatkala liburan Nataru kauningin sampun nincap daweg tanggal 21 Desember ne lintang. Pangrauh inucap akehan rauh saking wisatawan domestik. Puncak kunjungan wisatawan kauningin mamargi ring tanggal 24 Desember. Ring galah inucap taler Pemkab Bangli molihang pendapatan saking retribusi kantos 106 yuta rupiah. Selanturnyane ring tanggal 25 Desember kunjungan wisatawan kauningin tedun. Indike inucap selehin saking pendapatan retribusi sane katrima olih Pemkab Bangli. Dane taler maosang pendapatan retribusi saking DTW Kintamani kauningin 84 yutaan. Nenten wantah ring Kintamani, penedunan taler kapanggih ring Penglipuran. Manut Budiastawa, sawatara faktor sane ngawinang kunjungan wisatawan tedun, silih tunggilnyane sangkaning pangrauh sasih. Sasih sabeh dangan ngaonang wisatawan rauh ka Bangli, utamannyane ring Kintamani. Napi malih akeh pakantenan ring Bangli nyuguhang gunung miwah danu batur. Tios punika wenten wisatawan sane milih destinasi nampek saking Denpasar. Katarkayang pangrauh wisatawan ka Bangli mawali nincap nyanggra libur Nataru. Katarka puncak pangrauh wisatawan mamargi ring tanggal 30 miwah 31 Desember warsa 2023. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.